Salbag kayo akabalay kaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket na dalita bukyaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Ingagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Dramatips TV. O neretan kaka. Ni Maray, di umawawag. Hello Maray, apingin mawag ka? Kayat ko ngamin ngagsarak ta iti park ita. Apay ka tay? Ada masapo lang maamuam. Ibagamon adi ti cellphone tapno amok may. Kan tapno saan ko napampanunutan no anya dayta. Di nakadi kayat ang makita? Kaya't ka makita siyempre talab kita ngamin. O maglagayam. O sige, urayan kanton ijaayan ti tugtugaw iti parke. Di mo liplipatan ti agbalon. Agbalon? Una, anyat mom no mabayagan tang agsarita. Apay adaw ti ibagam kanya. Ado Jakmut ammo no niya ti balunag. Agbalon kay ti kwarta ken makmakan. Unay daytan kaka. Nay, apay dagita lut-lutum Frances. Balunag na ito nanang. Yung mangibatak tumod iti para ka na kayo kong tatang. Balunam kunam. Una lang, tagari. Papanam ayang ngamen, tanasken pa'y ngagbalon ka. Idit ko ti kaayan-ayat ko iti parke. Ay unay daytan kaka. Naluto nga ito. Isang gana kong nagiti lunchbox na ito ti pangkarga. Apay ag-picnic kayo adwa. Mapalimbat akas tananang. Namun ko na naman, agsarita kami lang. Adalang ka no ibagana. Adalagayam ibagana ng ibalunam pa'y iti daluson. Ay unay daytan kaka. Nagdakil mo tanday ta eko bag nga imot mo, Francis? Saan ka di akit daw mo na ito? Kunam nga agbalo na. Ngam nagadumot daytan. Saan ta may busa? Siguro, sa nga pulo aputahi dayta. Kun sa nga kaldero ngayon na po'y. Saan mo ta? Lunchbox lang nga dahin na po'y kan sidan na. Pinggan, malukong, kan termos. Ha? Unay daytan kaka? Kan pag-up-up ta. Ha? Up? Apay agid data? Yaplag ta adi ta semento, wano di ta daga. Kasla ag-picnic tamutan Kakabayatan nga ibagbagam ti kunam nga ibagam. Ag-picnic tamutan. Saanen? Agtugaw talatan dito'y semento at tugaw. Nalamiis, isungap-apan ta. Anya nalamiis? Matunokit diti ubot mong agtugaw ata nagbara. Unay daytan kaka. Diskompiado ak iti dayja Maray. Apay ayala kay. Loklokon nan sama ti anak ta. Pagkunaam. Tila madaw-dawat kan ipagpagatang na kan ni Frances. Uy, kas iti dayta, kinidaw na ngagbalon ni Frances. Mas daawak mo't agsarita dalagayam ngam kundi balon pa'y mo't itinagadaw. Sa bagay, mayat mutkit diti kasya tapno saan na mapanunot ni mariti mangan iti restaurant na isupaya paggastusan ni Frances. Ang lakay, madinsa ti kasjay. Saan da pa'y ngagasawa ngam adon ti gastos ni Frances? Pagkasarin taidan Ay madi Adadan aparigaten na iti gastos ni Francis nga nakta no agkasardan. Naikit nga minday dyan na babae.
Dahil talaan, ti ko nam nga ibagam kanyak, Mare. Una, honey, siyempre, kaya't kumot nagkasartan nga oray huwes laeng. Nasaysaya at matlaang, wala pasala na. Kanday tayo magnata akas la reyna kan ari, iti tinga ti simbaan. Abuy-buyaan ti kaadwan. Unay daytan kaka. Gastos laeng. Itad mo laengan kanyak ti gastuam iti kakasta abanag. Ah, iso ako, isot ko lang. Ay ayatin ka nga mingkay. No saan ka lang ay ayatin? Sa anak mo manlugot iti kayat mo. Rumbang laeng nga ayaten nak. Iti kasta. Ayaten kamot iti kasta unay. Isu nga intun bigat mo't laeng kat gatangan tati bagbagakten ka set of jewelries. Ah, unay daytan kaka. Basit la dayta honey. Ne kita arito sing-sing ken kwentas la dayta 20,000. Kalakaan pa yung ti pinilit. Tidak dumaasit ka 100,000 pesos. Sige. Tatno, awan may bagbagam kanyak. Approve. Agyaman ak unay, honey, sweetheart, mahal dungo. Ay, unay daytan. Kuyugan da kiti bangko na nam. Agibang ko kakadimanin anak, ay naggagat kan nga agibang ko, nasayat unay day ta anak. Adaboten 60,000 pesos sa kwarta miti bangkaw. Muna nang. Ita, nayo namanan, ay ka very good anak. Ada pare ti masakbayam. Agure kayo pa'y ananang ta sa anak pa'y matanalpas iti ibagbagak. Kuyugan da iti bangkaw, mapan agi-withdraw iti 20,000. Tamasapol ni Maria paggatang iti alahas na. Ha? Ayaw day-daytan kaka? Saan aya ang nagmayat ama arkusan iti alahas ti imak? Kada tenged ken lapayag ko lakay? Lakayan ti awag mo kanya kita? Tagkasarta mo ten. Apay asa nga iti munisipyo ti pagkasaranta. Ijay probinsya min. Ti mayor ti mangkasar kadata. Isungay kanak iti 10,000 ta pangpaputput kumuten akin ni mayor-mayor. Anya? Anyan tumaran ngayon no. Ay, Diyos kay. Talagang agsasalupangan ti question mark iti utat ko, Mare. Talaga akas ta ti panunot ti basit ti panagayat na. Basit ti panagayat mo kanyak. Ta questionable ta panunot mo. Isungarod 10,000 laeng ti alaek. Sakto laeng nga pangbayad ko kini mayor. Panggasolina da, ken pangkaandan tumuten kadagiti bodyguards na. Unay daytan kaka. Bodyguards. Di na daw. Talaga akas ta. Awan talak mo kanyak. Ita ang mapanagnagak dayta. Kat no awan talak mo iti may sa babae, awan mat ti panagayat mo. Iso luk-luk kun naklaang Francis. What? Sakpay ti mang luk-lukukin ka. Kasano kat pagdudo anak, makapasakit mo ti kasta? Mati kawak at talagang iti mapaspasamak dito'y lubong. Anya? Ang mala. Tapno di mo ko na nga awan panagtalag kan panagayat ko ken ka. Itid ko ti 10,000 manan. Ngamnay. Pag inanaamad ti Bangkok ang mga nunjak mapupuutan kat may kisap. Wala daytan kaka. Apay mo't dayta babae tay naldaw mo't ngagpairwar iti kwarta ribo-ribo. Uray kumamot gasot-gasot laeng. Imbaga kumatan na lang, no na ti pakaramatan ti kwarta amay warmanan. Apay no irwar mula aminan, tapno awaan tinamnamaumpay. Di pa'y kat awan mo ti mabati para kanyak nanang. Adakan ka no itad mo aminan kin ni Mare. Ano santa yawn? Talaga kasta. Ado na iti makapagigto tabambanag. Ay, saan ka maawatan no nasirib ka? Wano menel. Agmasirib ka anak, tapno di da kalukwan. Agmasirib ka, tapno di ka mayaw-awan. Unay daytan kaka. Nalpa
Asan ti kasarta? Wan nga raw. Ngam di ta pa'y nagkabalay. Ita, ibagam nga agabrod kan. Kat, inton Lunes pa'y gaya man. Surprise nga rod. Ha? Pakaragsakam timang panaw kanyak. Surprise nga rod. Inak agakop iti kwarta. Tapno daras tabumak ng lakay. Ha? Promise, ag milyonaryo ta. Tadwata ngamin nga agakop iti kwarta. Agakop ka ditoy. Agakop akmut ijay. Ha? Unay datang kaka. Kunting tiis na lang. Ola, mangtad kan iti pletek, kun pocket manik ama pa ni Manila. Manan? Talaga akas ta dungo. Manungay manan. Diyos milaang. Ay, talaga nga ikisap mo ti kwartak, Mari. Mari, ribu ka na una yan, Mari. Relax, Francis Dongo. Taaglup-lupyas ton ti kwartata. Awanan ati mabati para kanyak. Tapno di mamat ko na. Uray 5,000 laangan. Close ditan. Ha? Naglawag, Francis anak. Kurang ka iti sirib. Ang mga nalays kadagiti bambanag. Isungaw litek agmasirib ka anak. Agmasirib ka. Tapno saan ka amay ruruman. Nanang? Di na kamutan sardengan. Aging ga malabusan ka niti hustaw. Ultimo underwear mo kat ikisap nansan. Naydaytan ka ka. Nay, apa na kita nga arak? Ay, ag-celebrate ka ka de, anak, ta napanan ni Maray, di abroad. Aglumasak na lang. Aglumas ka, di bay-bay ka, tagpakamatay kan. Aglumasak ita arak, taron di pukaw ka. Ay, talaga nga adun ata, inibos nga rudan ni Maray. Adun ti pukaw ko talaga na lang. Uray ko man napukaw ko ni Maray. Basta sana napukaw ti kwartak. Kaya't man, mapukaw mo ni Maray. Kagurugura kong tatang. Balang kantis. Manglilipot. Lalaki raw. Ayolay daytan ka. Saan mo't gaya manapan ija abroad. Napanlagaya medyo sudipon akaduwa na ti barkada may. Kanya tinaramid na ijay sudipan. Napanda naglemes tatang. Kaya't masawan, nagpagunggandan adwa. Naglemes na ti ragsak tatang. So nagsapulan nila. Waswasan min di kasarmay kan lukubag ida. Unay daytan ka. Ay di kagdararasodos anak. Di nasayaan. Mapan ka agpaiwanwan iti abogado. Dapay mo't lakwartam nga aramata. Wano saan? Agpaiwanwan ka iti daytay public attorney ko nada. Tapno awan gastusan. Unay daytang aminay. Nala, ingka sa pulo ni Mare. Tapay sublim amen ngen nalala na ka. Kasta talaga tiyaraminak na lang. Sweetik na dya babae. Sino katan na pa yan tinahagan na? Anya? Wala lang. Namitlo ang nagsukat itinahagan. Anya ngay dagita ang nagnagan? Umuna, santa ti ibagbaga na anagan na. Di palakat satani. May kadwa, sinukatan na iti angel. Di palakat devila. Ay unay daytan ka. Ita, Roxanne manay. Iso ngay naksapulan na itatao, itamat lang. Ay unay daytan. Lola, adaman damagay. Ano ka mo? Ha? Tagalong kayo matgayam, Lola. Kilala ba ninyo si Roxanne? Ano ka mo?
Saan dito si Roxanne, Lola? Si Roxanne? Dyan o dyan. Dyan lang. Ito doon naman kita, istor anak ka. Istor nga ta ni Roxanne na ita, si Marie. Sige, Lola, puntahan ko si Roxanne. Pag Tagalog ak matlaang, tapasig mo't at Tagalog, di makasaritak dito. Sir, dito ba si Roxanne? Oo, dito si Roxanne. Ilan ba ipapachirox mo? Just kay, si Roxanne ang tinatanong ko po. Oo, dito ka si Roxanne. Bakit? Magpapachirox ka? Kung di ka magpapachirox, alis ka dito. Ay, nadetang ka. Adatan, dito opisina ni Attorney Francis Anak. Ibagamon ti parikot mo. Anya ka diti, may tulong ko, Francis. Attorney, kaya't ko nga ipakanal marriage may kan ni Maray. Gumastos ka tinagdakkel, no kasta ti kayat mo. So nga, panunot ka kumanay bag. No, awalakid diti plano manging kasarmanen. Saan mo nga ipakanal? Ipaanal. Sorta ka. Ay uwan mo't ngamin nga agpaiso Francis Anak. Damag ko kat 100, aging gati 200,000 ti magastos iti kasta. Arda ka na kita. So nga ibalakan ko kin ka saan mo pa nga ipaanal. Nawan pa iti riw-riw mo. Alright, kung naman talaga nagsina kayo. Nagsina ran, Attorney. Kan sanda kidi ngagkabkabalay apulos amanipod pa'y iday. Kaya't ko nga may publish, Attorney. Agmano ka? Bless! Kunamay! Saan? Damagak no may publish na dyan no maanal. Ipabindisyon! Bless! Ay, di kasapulan pa'y tipaday. Astenay. Amangan no, ti kayat asawa ni Francis kat ipublish. Publish. Ay unay daytan ka. Well, may publish. Saan publish? Ay, just kay. Ay, excuse me, Attorney. Baliwan mintaon ti makisarita tanay. Maulawa kiti anak ka. Sige. Inton, agsubli ka, Francis. Awitam tuman ti marriage contract yo ko ni Maray. Ay, awan mo Attorney. Anya? Ay, ado atak-tak. Ti aramida manak ko. Bayam nga minen, day ta anal-anal nga bagbagam, ta nagsina kayo meten, kan bugos mo gayam ti kasaryaw. Nga ron nanang. Ang ngarangariyatak nanang. Ang ngarangariyatak. Relax, anak. Si katiluge, no kasta. Si katimaatake. Kaya mga raud, ay na katawaan na ka ni Maria, no kasta. Iso abay amon, makasarak tumot na dyan timang bulbulukin ko ano, rin kita. Anya makasarak iti mang bulong ay bagbagam. Damag ka anaon natin damaray kan ti lalaki na. Kati mayab tinagluganan da. Ti mayab, ti aeroplano tatang. Saan? Van. Ti mayab jay van. Mayab ko na mga men. Amangan no eroplano ti kayat mo asawan. Van nga raud. Day avan kat ti mayab itirangkes iso anang ultimuran. Anya? Ay na. Iso asika, Francis anak. Agmasirib ka. Tapno dida kan tunlukwan. Takaasi ka mat. Una nang, sa anak to nagtalag iti oray asino ang babae. Ay saan mo't abarok? Pilyum laeng dagiti pakigayim anasaya at babae. Saan aday tay mangluko wenno dakes sa babae. Oh, naydaytan.
Ditan gagayam, tinaggibusan ti pakasaritaan na napauluan. Agmasirib ka, anak! Isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV, ti pakasaritaan na napauluan. The Lovers. Day-ta na panagpapintas mo, di ta sagot ni Sarmay nga na. Mabtak ta Sarmay. Na, impakita man na itabungal mo. Aset ko na ito, tatang. Iso ti kinabak na nga da kanya. May mayat mitlaay, nagpostiso ka. Saanan ang natural ti isem ko no kasta, tatang? Aman, ada pumintas ka. Anyat serbi artista ngay, no, dangipin mo, litar sangaw. Adupay mo tinabati ang ngipon ko dito'y sango, tatang. Pag-aayat mo, may pakpakita na tagugot mo. Sige, tatang. Rumuara kong tagor orayan ni darling ko. Ay, una day, tankaka. Unay daytan, Dexter, anak. Pagwapo ka la, pagwapo. Siyempre mo't ananan, tatno, may ayaw mo't ti darlingan. Agkasar kay ngaminin, Tapno, saan mo ang mapansar sa rungkara nun? May mayat mo't lang ti kastinanang, na agurnong ak may pasay. Ado mo't ti urnong mo iti bangko. Adapay dua abakam. Ay, mapnag mo ti sa nga kabaranggayan, partyum ti dua abakam. Aporado kayo na. Kanwan gayam. Natartaraki ka kumplito tingipin mo dita sango, anak. Iso nga agpangipin kan, taado mo ti kwartam. Ay, amo yun na. Makiukyutan kanyak, darling ka, itikas ti langak. Di na kayat tayo agin pupugyak. Saka nga ron saan na makapampanaw dita sango ti Sarmeng. Di mo amaw, no sa dino ti pangiturong am tabis ngay maw. Ipan mo dita kan nigay, intun kwan, ipan mo manen dita kan nawan. Bayam lakta nga minan nga agsugargar, takumpurmen titurungan na. Aywan na niya. Amang dagdag pogi points na itananang. Ay, sigurado na ita, anak. Cute kanto, pay nawan ngipin mo. Iso anak cute ka manen, sugargar tabuok mo. Day-daytan kaka. Ay, hello, cute darling. Nakag-cute ka, no kastangag katawa ka. Makita talaga ti beauty. Uray si kamot, Dexter. Nag-cute ta sungom. Crush ko launay. Wala ta, agkasungsungo ta. Para ta bungal. Un nga rod. Nagmaya ta buy-buyain. Uray siyakmot Kay kayat ko buy-buyain ta sungo makasta. Ang amom ka di, Melissa. Ado ti manguy-uyaw, wano mang lalais kanyak, kaboy ti kinabungik. Bayam ida, Dexter, darling. Ta para kanyak kat, sikati katairan. Tina, una daytan, Melissa. Pudnumat. Mamatyak mo't kat di alab na klaunay, takastak mo't kan ka. Thank you, Dexter, Ngam among kadi, aday to'y mo't sungok ti pakalalaisa. Bungal alaat kung kunada ki din. Paaratan ngam urayan niya ti bagbagada. Saan ta nadengdenggan? Umapal dalang iti kinaswikta. Wan nga rod. Ay, nag-cute ka talaga na makitkitak tagugot mo. Unay daytan kaka. Bayat muti agpalpalay lang dito'y park, lakay. Wen nga ron bakit? Preso, ti angin na. Ado nga minti kay kayo dito'y, apaggapuan ti oxygen na lang abon tayo. Nagsaya at ti magmag na ditoy. Kas matangin ti panagpag na pagnatay ti igid ti baybay. Sino dagiti makitak ngaglinlin na ilo ijay? Di mong biyangan nagiti aglinlin na ilo ni Tata Freedom damat na itabak. Masurunak lakay. Sana may bagay ka dagiti urang gutang taglin na ilo iti publiko.
O sino nga minaya nagtang orangutang? Nagijay anak matlati orangutang Nagijay, damili sa kanday jay a Dexter, di dalagpain. Ay, boy am idabakit. No kayat mo, paglin na ilo tamoy. Ha? Unay daytan. Nangag mo ka dito ibagbagada, Dexter? Nangag ko baybayak lang. Bayan ta mabanog tingiwat da iti kadidilaw. Di mo ni parang tangiwa mo sila? Parang tasum? Kasla ka aswang! Nagloko na tan. Nagloko tao. Di talatay kaskaso ida. Magnatakit di nga agin nakbay. Oo, wala. Bayan ta nga aguy-uy ti dila da iti kasasaw. Unay daytan kaka. Apay lo agpangipin kan anak. Madi atatang. Ma'am, jak ngamin kayat nga namang uyaw kan ka na masaktanak. Diyo dingdinggan ida tatang. Saan ka masakitan? Iti palanguy-uyaw lakin ka. Saan? Awan na riknam? Adda riknak tatang. Rikna ti agayat. Ay unay daytan kaka. Makiasawa ka nga mina intak nusar dengan dakan. Dandanin tatang. Partakan niyo Ay unay daytan. Adaw tinauyaw dito lugar tayaw. Oray kuma, no adda mabalinda. Mas daawak ka na kita tataw. Nagatal ti dildila da. Pati day di agin tudun niya di takot. Lalaisan da kami ka ni Melissa. Diyo ngamin paapalan ida Di da ngamin kumit kita ka na kami Ta di mimot kita ni da. Ay, daytan tumot sunguyaw. Adiyo pa ikan itingipon. Kasurundakit kitaan. Iso nga rin pinapintas ka na kami na itananang. Natural kinapintas kang tinatarake. Ayunay daytan kaka. Ang madamag kuman anak. Diyo ka di pa'y kayat tagsimpa. Agpapas kami pa'y mat iti kinabarokan kinabalasa nga. No, siyak ti masurat. Kayat kau ngagkasar kayawn. Una detan nanang. Pampanunutot ng paiso, Melissa. Anya ti pampanunutom, Dexter? Agkasartan. Ha? Di mo kayat? Ay, sa bagay. Kayat ko taday tamot la titurungan na. Agbirok tang harudan iti ninong kaninang ta. Ay, adu ti mabalin kong awisen di tang agninong kanagninang. Oras yak man. Iso nga agkasartaman langan nga agpaisaw. Tapno maragsakan dananang kan tatang ta. Naidetan ka. Asinumat nga dagitin nalayo aninang kaninong yaw. Ni Auntie Pasha, ni Auntie Saleng, ni Auntie Flora, kan Uncle Banding nanang. Ha! Nagsisingpot dagi jay nanang. Simple, ngam makunamot nga daan. Apay ngay ngagkatawa kayo nanang. Agpapada kayo na iti sungaw. Anya? Pudno nga damot mabalindagi dya at tao. Nga padayo kin ni Dexter adida kayat agpangipin. Ha? Di pa'y kat gugot to abi nun ti makita. Intun umisum kayo amin. Ay, unay daytan nanang. Inawis yumot kumaan dagiti amin anang lalais kada kayaw. Ta bareng sumaya at downtown. Automatic day tananang. Uray ni agin dudon niya kat inawis may. Very good anak. Ta isupay ajay regalo naman. Patsyam. Kuripot da dyan anang. Kun adumat ti good friends me kan ni Dexter. Nala. Di kay tuunay umis-isem nga raw, Ha? Apay ngay nanang? Wen tano
umay to amin amanang laes, day tanto manan sunguyo, tisang kakita da. Ay, very good ananang. Ta, siyempre, kasarme. Rumbang laang, anakapokus da kada kami. Unay daytan kaka. Naragsak ka pa ng kasangay. Thank you. Thank you, kayo. Ay da, magkapasuro na kitkitaan. Umanisem da ang mga parparang iti gugot da. Pakasikuram ayabakil. Nagalas nga rod. Uray ko manugugot ti baby ta cute akit kitaan. Data kat gugot nga dapangil na ni tagsumbangir. Ala, mangantakit ti bakat. Day takanam ti kitaam, sarasam sa pali dita. Ay ulay day tangkaka. Abalayan, nalpasan ti kalay sa dagiti ubeng. Wala balayan, kat na nakaragragsak na. Hun nga raud. Uray mo dagiti manang laes, naragsak damot ata nabsug da. Ah, Oray lalaisin da dagiti duata, guwapaw kun guwapa damot. Ngipon lay ti sango ti kurang. talaga mas balayan. Nanang! Tatang! Tatang! Yo! Ah, kasla artista ti makitkitak. Ah, anyan? Atan nga ipon may, kali Melissa. Di milangin bagbaga, anak kaparukod kamin sakbay ti kalaysa. Ah, Ken talagang ngayon kagaramyasan nga isuot ti drabe. Bayan may alaisin da kami latta dagiti dakas ti panagpuspuso ken panagpampanunot na tattao. Ah, Awan kasi ti simple alangan anang tatang. ayun matkit di ah. Uyawon da kami. Basta nasaya ti aramidon may okay lang kada kami nanang. Pudno ti kunan ni Dexter nanang. Maawatan mi nga men ti pagannayasan dagiti dakes a puso ken panunot. Iso di kam nagpasulisog kadakwada. Tinapatay saan may abibiyangan nida. Ken naragsak kami nga gasawa. Nga oray yan nyapit ilang lang amay. ay, kasayaatan day ta anak. Mapagulidanan kayaw. Da kayaw, ti ulidan da. Ay, unay day tan kaka. Ken siguradaw, anak umadan amang dildilaw, ken mang lalais ka na kayaw. Kan pagbabainan danday ta abalayan. Mabaindan iti inararamid da. Ay unay daytan kaka. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan na Pauluan. The Lovers. Isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel ti pakasaritaan na Pauluan. Tahimik nga asawa ngem tumira. Agar aramid man ni Milyo iti sakit ti bagbagina. Ah, apay ayah. Awan manen. Uray kumano nagpakada. Ang bumatay na dya tao na isamiti libas-libas. Ha? Masansan na libasan na ni bakit na. Unay daytan kaka. Isumot lagayam amasansan nga da kamuol na ah. Sana'y na nakaskas daaw rita. Oray mapunoy di kamuol basta makainom laki di ijarak. Very good na itaan para kinkwana. Ay unay na itan kaka. Tatang, nakita yun ni Milyo? Apay aya. At ako maiparamid ko kankwana. Nakita yo? Saan mo itanak? Napanan mananday di a tao. Kasaritam tuman. Sakmaya pumanaw kat suruwan na matagpakada. Tapnosan mo na sapul-sapulay. Un nga rod tatang. Sige, kasaritak ton. Di kay agap apa Saan ka nasam ti apa tatang? Ngem, no siyak ti makaluksaw, jak mapuutan at tumayab to'y gum-gum ko, ito oray niya apasat ti bagina. Ay, unay na itan kaka.
Pay kingabilyo na mawatan na kalibagat mo. No, may papanitikas tiya pag-inuman. Saan la amawatan pare? Tapulutan nun dita pare. Mabutang kanyak na ya. Abay pare, kabilam ni bagat mo. Diswak ka talaga nugkam ka man eh. Mani, ti narangkas ng asawa, pare. Amoy maten mga pare. Jak kayat ti Man Andres. Nyangay mo ti tamtamaam apasag ti bagina. Ay, kumpurmya pagdiswan ti maka. Kamuol kas kada bukol kas kada dungir kaya butan na no. Saan na nga pagkaglisay? Milyo. Nagrangkas kan, pare. Milyo. Ni bagat mo. Naglailo ang mga awag kan ka. Kaya't na siguro tila ilaw. Milyo. Matapis konto pa eh. Milyo, agawid kan wan. Umay ka man dito, tapis-tapisin ka na nga. No di mo kaya't agawid. Sige, urahin kan tulangin ni Jibalaywan. Pumanaw ka! Lala. Dimana mo? Ay, bilibak kan ka, pare. Kayang-kayam ni bagat mo. Isong atisyak. Lala, ay unay day tangka ka. Imbag ata saan nakaadiniswan iti isang o ti pag-iinuman. Di na maaramid kanyak dayjay tatang. Di mo laam mo, ha? No nakainom day tao, di na amaw ti lubong na. Ang mga no malawanan na ka. Kinunak mo tun tatang. Saan nakabalsan dayjay? Saan na amay turod nga aramidin ti kasta kanyak? Pag kunaamay, Mabuteng tatang. ha? Kabuteng na ka. Ay natatang no agburek ti darak. Amo nalatan Isu kabuteng nak ni Milyo. Unay day tangka ka. Ayun sapay na ko mga ron ata, kabuteng na kang agpaisaw. Tapnusan nga agloko-lokaw. Baleham! Speaking of the devil, at daditan, nabartik pa eh. Hey, Peter! Open the door! Inglesero pa yan. Di ka matagtaga rin, anak. Sino ti kumaret, Na, Jarnag ti mangkibor, anak. Ay, Doreng, di ka mo nagtagtagaray. Ay, kasi mo to anak ka. Mabutbutang siguro kanila kay na. Tadi mo tin agtagaray. Na parang, isun ti mangilukat itiri daw. Ay, lailuan na siguro. Tapnosan nga aglokaw. Ay, Doreng, ang mga noti, babon na ka na ita. Ha? Nako, dagsin pa yung magamaw. Ay, ikaw na ngay. Ha? Ano? Baliktad, Mike. Timbatan anak kau ti di manaw. Ay unay na itan. Bakit? Apay nga, nagkasta ka. Intun maminsan, di nakikaskas jaywan. Ikaskas jay nga. Di nakibabain iti sangwanan dagiti padam nga ulaw. Amumuten. Sa anak latang agtagtagari. Nauli mo kaklata ura ibabain nak. Ngam numasango ka, tiraan ka. Unay detan ka. Bakit? Anda ibagak. Anya day talakay. May turid mo't gayam ni Doreng a disiplinaan nila kayla. Nakainom a dinisiplinaan na. Amok day tan ngam anyangay apanang disiplina manen tinaramid na. Binuksing na. Unay day kan kaka. Hindi damaw, pinasumsuban na. Iti ka pamindo, pinarosokan na. Imbag ta di na binalas.
Saan man? So nakita akabuting na ni bakit na. Asaya at mo't nga rod, ano kasta? Angam no saan anak kainom ngay, amangan no ni During tibuksingan na. Ipalubos ko ba? Ti ko na. Para sinamata diswan ti anak ta abuy buyag, tapagbalin na kapansing pagtilukaw. Unay daytan ka. Nay, papanam barok. Rumuar kan samat. Dita lang na. Alay bagam nga rod tapnamok ti ibagbagak no biruken da ka. Saan nakamirukan ni During, tita lang ti papanak. Anya ti mapanmukun di taaya. Di kay man manaktak na lang. Mapanakon. Napaanan. Adi naman laimbag ano sa dino adita. Ti papanan na. Unay daytan ka. No di mo pa ipinagtagarian, di na ibag ano sa dino ti papanan na. Talaga adi na imbaga no sa dino ti papanan na. Iso makamon no agriri da nga gasawa. Saan damat nga agriray? Mangkibur lang ni Milyaw no nakainom. Awan man nga ruden Tatang. Napanan ka di manan ni Milyo. Di ta kanumat ti kunana kanina anang mo. Anya di ta nanang. Ay ka mo ita sawam Di ta kunana laagmat kanyak. Inak man la surutunan. Amang ano diswan na ka, ano yung kasursurutun di ta anak. Saan, nanang? May bagam kat nakainom jay tao. Di kay madanagan, nanang. Unay daytan. Bakit? Talaga anapan na sinuraw. Sa runun lakay. Madi Ibagan to pa ni Milyo ang makibibiyangak. Ibaganan to pa akong sintidurak. Wano saan ang mga atapon na durdurugak ti anak ta. Ay nalakay, matanaganak. Ay, sakit saan? Nay matagak amis mao tinaramid ni During hindi na bartek manang ti asawa na. Iso nga awan dadanagak. Ay, unay daytan ka. Saan nga ta delikado ka kani bagat mo, Marmilyaw? Nagkunamay. Amangan no, apaan na ka. Basta makainom ka. Kabutang naknajay. Abay, naraman na nanay at agam-gam mo. Una, Ay, laimot ka na kinaranggas mo, paray. kasta ti pagbanagan ti tangken ulo. Makaraman na talaga. Basta ka na Uy, pare. Milyo. Bakit mo, paray? Milyo. Kaya't mo ti makaraman iti gamgam. Siya ka di ti pangibagbagami ti dayta, Milyo. Pumanaw ka man dita. Ay, paray, Milyaw. Inasit ka na kanibagan mo. Letan. Kasta ya. Ay. Kaya't mo ti maiwalin dita. Oo, kaya't mo kano ti maiwalin, During. Rene, sana sumungbat. Intunkuan tinapis na kanila kay mo no maumakan ka. Abay, nakatakder kay ti abay ka kasla security guard, ha? Paray, salmot nagtagtagarin ni bakit mo. Kasta talaga, paray. Mabuting gamin na madiswan. Nablunsan ti sikat ko, anan ikaw na ko. Paray, nabaliktad ka matang. Ano ikaw? Tinasayat, agawit kan, ang mga numanayuran pa dito. Binugbog na ka matadagos ni Bagat Maun. Unay detan. Apay ngayon, ingkas dyan nakbakad. Anyang engkas dyan bagbagam. Tiniranak mo tan iti publikaw. Sangwanan pa nagtibarkadak mag. Maganap ti tangken ulo wano sukir nga asawa.
Onya, kayat mo, tanayunak pa'y dito'y balay. Ah, Pagbalingan kan apancing bag kayat mo. saan mo tanabakit? Nalabos mo't laytan. Maminsan pa'y adi ka agpakada arumwar. Mapuno ta bagim iti kamuol kada dugol. Sus, una dito na planong bakit? Nagrangkas kamatan. Awan ti naranggas, no awan ti aglibas. Ah, Awan ti mangurat, no awan ti artek. una dito during bakit? Milyaw barok. Saan may apakaragsakan kinitatangyo ti mapaspasamak kada kayo kinidureng. Pudnaw, ti ko na ti inayaw, baraw. Nanang, tatan? Saan may akayat nga dadiyo pagkinkin na awatan. Isaw, apagsaritaan nyo kuman nagitibambanag, tapno awan rum so arirey. Saan nakmat ariririyan ni during tatan? Ngam tumiralatan na masit ganak. Amumi day tabarok. Naulimag ti asawa ngem tumira. Nga ron na. Tahimik nga asawa, ngam tumira. Una daytan kaka. Nalakamot la ti solusyon na day takat. Why, pudnaw, ti ko na ti inayaw. Ikatem ti ugalim ama naglibas. Sursuruam ti agpakada, noon na kaya't mapapanan. Ta kastamat ni Dureng. Managpakada mayot nga uri libas-libasam. Ken may sa barok. Saan kamot amatay, no saan ka makainom iti arak. Isu nga inutumon nga ikatunday ta, tawan may tulong na ken ka. Ket dagiti barkadam, matulungan da ka aya, no bitugan na ka ti asawam. Awan buybuyaan da ka laeng. May babain kayo payadwa nga agasawa. Onya, husto ti kunak, wano saan? Sungbat! Gusto launay nanang. Gusto kayo. Unay daytan, kaka. During bakit? Namiris ko na iti nagbintutak. Agyaman no kastamilyo. Saan ko matapakaragsakan, ti panagpungtot ko no daduma. Basol ko nga minmait bakit? Ala, agyaman lakay Ta si papakumbaba, amiris mo dayta. Tano kastamlatan, narigat ngamin, nagtultuloy latan, ti saan anasaya at nga aramid mo. Diyak kaya ta matadala, mamimpinsan ti relasyon ta kasagasawa bakit? Saan na nasaya at no, kasta ti mapasamak. Talaga uray siyak, diyak mo't pakaragsakan ti mangkabkabil kan ka. Si kantumot ngamin, aglibas-libas ka, gapulay ti arak kan barkada, akaslawan sirbik nga asawa. Sana na maulit bakit? Karit day ta, talaga atong palag. Unay daytan lakay. Mala, mangnamnama ak iti dayta akarim. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan, anapaulwan. Tahimik nga asawa ngam tumira. Pakaragsakan mi, ti mangisagot ka na kayo, iti sabali paya pakasaritaan, anapaulwan iti. Managi papilit. Loko at talaga ni Kapidwa Toribio. Apay ayan na. Dandani daman linugubanan Ha? Apay aya? Amuyo mo ten, di ugali na. Nagsingpot niyang kulturibyo, managtulong, ken nalaing amang bagbaga. Wanangem di na mabagbagaan ti bagbagina. Iso nga ron akinabilda, gapu iti kinadagulit na, ken kinamanagipapilit na. Sino tinangkabil na nang? Ay, dagiti mo lawan bain na lalaki dita, Nagloko damatan. Lakay day jay, ginabil da. Anya nga'y tigaway tilakay. Kasano adida kabilan kat dagulit mat. Kastay kunakon, managipapilit. Ha? Oray saan nga umno, ipapilit na. Anyan? Kan tila mabugbog kawan, kada kigkigtutan na. Anya ngay, di isutin nakigtot, idi tinabiyog dati rusok na. Unay tayo tangkaka.
Lumabasak pa'y balasang araw. Wan, Uncle. Nagapan nyo aya. Dumagas kayo pa'y Nafanak man nakiuraga ni tayan na kapid Ernan. Agad tula kay. Anya ti pinartida, Uncle? Pinartida tayo dakil na baboy na. Nangalak mo iti 2 kilaw. Piyala si dagmat iti 2 lawas. Ha? Ito gaw ko man pa iti papagyaw. Na, law-lawan kon anang padagas. Nakasukmun man ngaminan. Ay, nakabinting manan. Apay di ka nakiuraga. At dapay mo't istak mi di taref, Uncle? Siyak akit 2 kilo na ito inuragak para iti 2 lawas. Madadaal no awan ti refyo, Uncle. Agasem nga ita, 2 alawas asidayo. Iso nga i-refyo ko ma. Asinaklatan sa ako ibilag. Ay, Kapten Tingilaw, Uncle. Saan? Jay tupay naluto kat Kapten Tingilaw. Saan ko nakmaid? Haman, Uncle. No kinapot Tingilaw, pagitlugan da mutan. Siyempre, no pagitlugan da, igasan. Sumangpet niya raw diraman na lukas diay. Sumangpat, tiraman na. Kituan, apa hindi mo amaw? Raman ti bulok ati amok no kasjayan, Uncle. Isot na imas dahil diay. Ngamen, sumangpet tiraman na. Madia, Uncle. Narugitan ano kasjay. Iso nga i-review laengan. Kasla ka matlasin amang ibagbagay tikas na kanya. Dig na. Nagipapilit alakay. Apay lugyat. Nadalo sa katao. Saan ka mangbangan ni tinarugay? Nagsasao ka. Pagbalbalin na nagtatakaw ni ti adal alyana akarnay. Andyan bagit kita ang kanya madusag kunto ba't sungom langgaw. Papalam samot ti 2 kilo akarnay ngayon uraga. Makiuraga kamot namin tapno saan ka nga umapapal salbag ka. Unay daytan, kaka. Nay, naglalang tumot tandagiti mulam, kaped. Nay, si Kamil Gayam, kapidwa sa lumeg. Un, kaped, lumabas ako mangam ay na, natalyaw ko dagiti mulam, naglalasbang da. Awan ata, ikak ngamin iti aburaw. Imbagman, tasana ka ng ti kaldeng, kada kumpurmi adingun dita. Adamot na sagpaminsan. Isungaro na bambantayak tapno maabog ko dagiti dingun ti karuba. Oray maabog mo, adamot dagiti dingun mo, kasi ti kalding ken pabaw. Nasingpoy dagita. Mapanda iti adayon no kwa. Saan lang agdadaal iti mula. Amuda nga ilalain dagiti pagbamban nugak amula. Nagsaya atan no kasta. Wain tapid. Adda na akem da. Imbis na dadailan da dagiti mulak. Mapanda ka dagiti kakaruba nga agdadaal iti sabali amula. Unay daytan, kaka. No agdadaal da iti mula ti sabali. Makaluksaw mo't agay madadailan iti mula. Abugan da Kita kat saan da adadailan na iti mulak ta abuga kita. No siyak agat ipupok ko dagiti dingwon ko. Tapno saan da makapirwisyo iti mula ti sabali. Awan mo't agrik-reklamo kapay. So nga okay laang agdadaan na iti mulak ti sabali. Basta di dalaki di dadailan na iti mulak. Unay daytan, kaped. Lumaminsan ket, nagmade ti panagrasrason ni Uncle Yu at Toribio. Ipapilit na ti saan ahusto. Kay kayat na ngagdadaal iti mula ti sabali dagiti dingun na. Okay lang ka no? Basta saan ati mula na ti kanan wano dadaalan da. Ay, awan na. Guraan ti karuba no kasta. Talaga Apay nga na saan nga ipupok ni Uncle Toribio dagiti dingun na. Inton ko na, may sarsarak dagiti dingun na. Bayam
Santula agnakam inton ranggasan dan dagiti dingun na. Mangan pa dino lalaten da dagiti dingon na. Sidaan da, pulutan dan. Ay, unay daytan kaka. Santula agnakam kas tanto ti mapasamak. Unay daytan. Ay, Leo Barok, ibagam tuman kini uncle mo at Toribio ta, ipupok na dagiti kalding kada pabo na. Apay, nagdadaal dan lola. Un nga raw, pati masitas ko, nginaros ngusan ti kalding na. Dagiti mat agtubtubo apit say ko inasak-asak ti pabo na. Ayan yan. Ibagayo kan kuha na lola. Imbagak iti naminsan, naira na anak kasukmon iti arak. Sabalin siya, tinagdenggan na itimbagak. Ranaan nyo asa na nakainom Tapno makasarita yung naimbag. Ay saanan, Barok? Yak kaya ti makangag iti sana nasayaan. Iso si kantuman laang ti magibaga. Ang mga no, aginalaan kami ti sao ka madungpar ko jero pa na. Naitan ka. Takayon tuman ti manghibaga kanyang Toribio na. Naturturad kayo magsao. Nasaya at tao ni Uncle yu at Toribio. Iso rana undalaangan akasarita limpyo ti ulo na. Amom nga raw, kaano alimpyo saan? Makita mo't, timingan dan Amoy mo't na sinter ni bakit daleng. Saan kaya ti makangkangag? Ala, ibagak to inton lumabas akmana ni Jebalayda. Basta saan laki di nakainom Naikat ngamin laytan. Imbagak meten kapid abugawan dalaeng. Tidakes nga rod kapid kat oray bugaw da abugaw ag karasublimat dagiti dingun mo. Ano sanan Kasta ti dingwen agbirok na iti kanenda. Saan nga minapalamunin na iti dingwen kao? Unay daytan kaka. Awan mo't kit day ti managreklamo akarubak. Ni kapid ni nanadalen. Saan mat nagtagtagaray? Mabain la siguro. Di ko nam kit day kat awan problema anas ka na pagreklamuan na. Kapid, adda ngamin na sa una kinili yung anak ko. Nga inasak-asak kanuti kalding mo, kada pabom jay pichay na. Awan matibagbagana. Idi siguro alay jay. Naibagak meten kapid, iso kita tulaangan dagiti dingun mo. Uwan kapay, awan parikaut iti dayta. Ay hunay dayta ang kaka. Nangkal Toribio ti lumabas. Lagi mas metang dayta inuman baraw. Kaya choya angkal, uwan para mananak. Lagi masakit kitaan tinakalamlamis serbesa. Iti kastoyan na pudot na panaway. No, napudot na panawon, Uncle. Naim imas nga adayo ti halo-halo. Ay, naim imas ti serbesa nga adayilo na. Sa adda pulutan na kilawan na kaldeng, wano kilawan na bangaws, ayusay. Pusik lang na ito'y pulpulutan na kangkal. Ay, biringon na itan barawak. Saan mo taday ta pulutan, tinapatig kanyak. Nudikat na ita serbesa. Ay, hunay na itan kaka. Ay, saus! Awan manan! Dinadal manan ti kalding kan pabo dagiti mula kan masitas ko. Ay, nagranggas mutan dagita dingwan. Aguray ka man. Barsakeng kayo man langan iti oray lang mapangok kayo salbag. Piduti kung di tadak kilabataw. Ta iso ti barsak kuman kadakwada. Barsakeng kanapabaw. Ay, rangranggas ang matan na tapabaw. Umasidugan ni Toribio. Sana ka mabutang.
Kaya mo siguro ti agsiday ti pabaw. Iso arang-ranggasa mo na da pabaw. Inabog ko lang, tagdadaol damot. Hasta ay ti mga abog itindingwan. Ay, agat arak ka manon, Toribio. Di mo yung awan ti bagbagak. Numakasin sila kay ti pabaw. Inka umatang. Sana na tatarakin ka ti pagpupunuram. Langgong kamot. Siya lang arudon tinadadaulan, sakpay ti pasakitam. Ikulong mo nga minadag itidingon mo. Tano saan? Karnyok ida. Padasem at si payutan ka nga isaltag. Apay, tuwa tao, asipayutam. Ha! Maminsan pa nga may ditoy, dagita makabandong kadingon mo. Sida ikaw, tabayadak langan, salbag ka. Ha? Nailaitan bakit dalain? Imbes sa kapitan ti papanak, dito'y ayan yon barok. Diyak ngamin kayat tiriribok. Apay ka di lula dalin? Jay dogos, nga uliting mo. Anya dugos lola. Sukir, natangkan ti ulo na. Imbagak nga ipupok na, wano ikulong na dagiti dingwan na. Umingar ki din. Iso abagbagaan nyo man. Tano siyak ti makapungtot. Ay, ina. Jak amo na niya ti pamayak ka dagiti dingwan na. Tauray bayada langan. Ha? Ay, nailaitan lola. Ay, saan nga ngangaw na ti barok? Iso bagbagaan niyo na jasaw. Awan lola. Inakto pasyaran yung Uncle Toribio tabagbagaak. Nailaitan. Nakapasyar ka ba kanakan? Warang kal ta adabilin. Sayang kanakan. Kalkalpas ko ba't nag-shot basay. Sa anak ba't makainom ita Uncle? Ibagak lang ti may sabilin. Anya na ita aya. Sayang mo't na iti dingwan nyo nagpipintas no mapukaw na. Ay saan da mapukaw? Ta adadalang iti ayan na iti kakaruba. Ipupo kuno igalot yo Uncle tani. Agrairan na itagtatakaw. Ay, padasin damot atakawon. Tatakawak mo't tibiyag da. Ha? Ay unay daytan kaka. Apay ti kunamjak may turad. Saan nga iti dayta Uncle? Ngam namang perwisyo ti dingwan. Ikulungan. Ta bawal iti barangay tayo ti may warawara dingwan. Adula amin dayta. Japat yan, nakadumot ti nakabulos di dingwan. Kasi ti asaw, agrugit na pa iti kalsada. Awan mo't mangiparek. Sa baybay akmat na kitang asaw. Nore punuin na ti rugit ti kalsada. Awan bibiyang kaw. Basta, di damot sang sagida, nagiti dingwan kaw. Ay madi ati kasta Uncle. No di na sumuro ti lintag ti barangay. Bayan tayo ida. Tinapatag, agtulnog tayo, itinay alintag. Anya aga po ngay. Iso dalangan, ti may mayat. Ay awan day ta. Iso dinak man isuraw layaw. Agawit ka. Sakbay agtayak dagiti matak. Ha? Agtayak dagiti matak. Aggunay mat dagiti imaken sakak ngagdiso di tabagay. Ha? Ay unay daytan kaka. Andan sakit di partsem, bakit dalain? Nakaigam ka ba? Iti sumilsilap abunan. Natangkan ti ulo ma. Padam nagiti dingwan mo at angkan ulaw. Iso kita manitatilaing mo. Tatsarang kayo amin dita. Babaan day to'y kaas-asa nga igam ka. Di mo iwasawas na ita. Magtama anak. Magudwa! Tisaan nga aglise! Salbag ka, bakit? Masipat na ko lang arunan. Talaga sigpating ka! Agraman dagiti dingon mo! Ikisap ka lang! Awan dingdingin nyo ha! Agpapada kayo asuker! Nagtatangkal dagiti ulo yaw! Sana siya isubsubukam langgaw! Agtaraya ka mo, inakagkamang ka ni Kapitan. Darasam dumadayaw, tapno may salakan mo pa itibagay, salbag ka!
Binayaban kayo adwa ta sana nasaya ti employo kadag ti agtutubo ken nadumapay. Sana ya nga damat paglintigan ti barangay aron nga surutan nyo kasi ti panangipupok kadag ti dingwen wenno igalot tapno sana nga sawar nga agladal kadag ti mula. Sumungbat ka, Toribio. Ay, saan taon, Kapitan? Kinapuno na. Intalikaw ni Kaldingkaw. Mga rami dakpay ti kulungan di pabak. Nasayat, makasta. Ket na kayo may nanadalen. Di yung din ti mangranggas. Karag ti dingwen. Kan iti panaya tao. Ta may labsing iti linteng ti tao kan Diyos na ita. Pagsasalita na naimbag ng iti bambanag, sana kasta pinudutan ta may lawan kayo. Adaw ti panakisaritak, ngam sukir mo nga main, Kapitan. No, maminsan pa yan sumukir ni Toribio. Ikamang yaw iti barangay ta nakamin ti mang disiplina kan kuwana. Jak kayat ti constituent ta soccer uno maragi papili. Nagitisan nga agtungpal ti lintag ti barangay nga idadaulwak. Ibas-ibas ko iti kabangibang a barangay. Ha? Ayaw na dasan kaga? Nalawag ka di ka na kayo. Unay na itar. Ti kayat ko kit nornos ti amin. Awan aga-apa. Awan parikod. Tanad na parikod. Ibasura. Ket nunda kayo ti parikod. Ibasura kayo. Ha? Ayaw na dasan kaka? Itan gagayem, tinagdibusan, ti pakasaritaan tayo ditoy. Unay daytan kaka, agyaman kami itin kay panang tarabay.